Konta nos un poko awe Kampionato Nashonal di Aquathlon. Konta nos kon esaki mes a bai aki na Boca Catalina. El a bai bon, nos a kuminsá ku e promé grupo ku a ta sprint, ku a ta e distansia largu ta kuminsá promé, dies minuut despues ta kuminsá e distansia mas kòrtiku, e muchanan i fuera esei e relaynan. Kon kon boso a mester sinti ku e partisipashon di awe? E partisipashon a bai okey, nos a spera mas hende pero tin hopi kompetensia den otro aktividatnan i hopi hende ku vakansi tambe. Awo, mirando e diferente distansia, kon esaki mes a bai? Distansia bai bon, nan ta e sprint a bai hopi mas mihó i un distansia mas largu, pero e super sprint tambe hopi mayor ku yu a partisipá den e super sprint, kual ta distansia chikito. Mirando bek na esaki, awor aki kon ta sinti ku e resultado i e atletanan, kon ta bayendo ku nan mes? E atletanan ta preparando, nos selekshon ta preparando pa bai un parti bai Barbados i na mei nan ta bai Santo Domingo. Ta bayendo bon. Campeonato Nacional, kiko esaki ta nifica pa e televidente por comprende un poco mas? Campeonato, e ganador, con esaki mes ta bay? Campeonato Nacional ta un campeonato special, pasobra e campeonato nacional tin reglanan. E regla, prome regla ta cu bo mester tin paspoort Hulandes, bo mester biba na Aruba y bo mester ta miembro di Aruba Triathlon. Esakinan ta loke ta hasi bo kampion kampion of bo por partisipa sin tin e pasport tambe? Bo por partisipa pero bo no ta por kai den e premiashon di nashonal, bo no por bira kampion nashonal di Aruba. Kiko ta bai ta e next evento pa Aruba Triatlon mes? E Boulevard Loop, ya sa esun tan konosí di biaha 61 edition. E invitashon pa e pueblo di Aruba pa sigur sigui bo sigui boso riba e retnan sosial pa boso siguiente karedanan. Si, nos siguiente kareda ta esun di Boulevardloop, pero tambe tin e triatlon ku ta despues, ku pero mi ta invitá tur hende si nan por bin partisipá, pasobra e ta un deporte sano i hopi manera boso wak, hopi hende ta bin wak.